super longtemps que j'ai pas fait de vidéo, on va dire ça comme ça. Alors du coup je vais vous expliquer la cause que je suis partie. Bon, du coup je vous fais une voix off et là du coup je vais juste vous expliquer pourquoi j'étais partie contre YouTube et je reviens. Donc il y a quelques temps j'ai créé une chaîne YouTube en faisant des petites vidéos, mais franchement c'était pas ouf. Bon, je vais vous faire une voix off pour vous expliquer parce que franchement c'est incompréhensible avec le bruit de la couette. J'ai pas compris pourquoi elle a fait ce bruit, pourtant j'étais tranquille sur mon coussin mais c'est pas grave. Mais je sais pas, le micro est beaucoup trop sensible à la couette, enfin je sais pas. Enfin du coup je disais que en gros il y a quelques temps du coup j'ai créé une chaîne YouTube où je faisais des vidéos, c'était pas non plus top mais voilà c'était quand même pas mal. Et j'avais fait une vidéo qui avait percé. Sur cette vidéo j'avais ce compte Roblox que je montre que j'avais perdu. J'ai pu le retrouver et là je filme avec mon ancienne tablette. C'est pour ça que je ne fais jamais de vidéo. Tout simplement parce que j'ai une autre tablette et cette tablette c'est pas vraiment la tablette que j'utilise tout le temps. Et du coup, cette tablette, elle date un petit peu d'il y a longtemps. Et du coup, je pense pas vraiment faire des vidéos tout le temps dessus parce que à ce moment-là, je reprends ma vraie tablette. Je pose ma vraie tablette, pardon, et je reprends cette tablette. Enfin bref, kiss et j'essaierai de poster plus souvent.